And now, I am very glad to announce the poetry reading session. Let's enjoy the poetry together. Gathered on this beautiful day to celebrate poet Pramil by reciting his few heart-touching poems in both Tamil and English alternatively. Some poems will only be recited in English since the poet has originally composed the poems in English. Special thanks to Vignesh Master for guiding us. Hope you will enjoy. The Great Wind Tamer. A 7-year-old tames the wind with a kite. காவியம். சிறகிலிருந்து பிரிந்த இறகு ஒன்று காற்றின் தீராத பக்கங்களில் ஒரு பறவையின் வாழ்வை எழுதிச் செல்கிறது. Epic. A feather detaching itself from the wing render on the pages of the wind the life of the bird. கதவு நிழல்வெளுத்தும் அகாதம் தட்டாது தானே திறக்கும் கதவு. ஆனால் தேனி தட்டாது மொட்டு திறக்காது. சுற்றும் விட்டிலும் சுடருக்கு கதவு தேடி சிதறிவிடும். இதோ இப்போ இப்பாறை சுடருள் புகுந்தவன் யார்? சுவர் நடுங்க உள்நின்று உதைப்பவன். சுடரிதழ் விரிந்தது, தெரிந்தது அகாதம். The door. The moth knocks open the flame into the abyss. பாலை பார்த்த இடமெங்கும் கண் குளிரும் பொன்மணல். என் பாதம் பதித்து நடக்கும் இடத்தில் மட்டும் நிலத்தேடி என்னோடு அழைத்து எரிகிறது ஒரு பிடி நிலம். The desert. This vast stretch of sand, golden in all directions, is a soothing view, but burning underfoot and ever on the move is a fistful of desert in search of a shade. சொல். காதலன் பேச்சில் கருத்தை சிதைத்தன சொற்கள். அவள் சொல்லும் மடலில் விரல் விட்ட வடு. கண்களின் நோக்கில் சிதையாத கரு. Words. When he spoke, his words made a mess of what he wanted to say. Her word is quickly made by a big toe in the sand. There is no apology of meaning in her glance. குதிர நதி அச்சிட்ட எழுத்துக்களின் அறிவிப்பு பகுதி ஸ்தம்பிக்கிறது. செய்தித்தாளில் பிரதிபலிக்கும் வாசக முகத்துக்குள் அலறுகின்றன 1000 கபாலங்கள். அலரும் ஒவ்வொரு அச்செழுத்திலும் குரல் பெறுகிறது ஒரு மோதாத இனம். மனித வர்க்கத்தின் மனசாட்சியினுள் பாய்கிறது அதன் உதிர நதி துடிப்பு. நேற்றிருந்த முற்றத்தில் மழலை விழித்து இன்று குற்றுயிரில் துடிக்கும் உழுந்த இந்நாளத்தில் நேற்றைக்கும் மிக முந்தி எகிப்தின் பிரமிடுகள் எழுமுன்னாடி ஒரு யுகத்தின் வாசலில் இமயம் உருகி 7 கிளை விரித்து பிரவகித்த சப்த சேர்த்து துடிக்கிறது. துடித்து கொடுங்கோலின் துப்பாக்கி ரவை மழையில் அதன் இரத்த சகதியில் புதைகிறது புத்தர் பிரானின் தர்ம சக்கரம். Bloodstream. The procession of printed word freezes. The news bulletin mirrors the reader, within whose face is the sudden screaming of 1,000 skulls. It is the voice of an ancient race, and its bloodstream pulses in the world's conscience. The child gunned down in the courtyard has in its dying pulse the river of an age, which was the threshold of ages. The pyramids were still unborn,
when from the ageless Himalayas, a seven-pronged source, culture, flowed down to this lake to be riddled under the bullets of a savage caveman in uniform. Stuck in the bloodied mud of the human Indus lies the compassionate Buddha's wheel of Dharma. Bone flower. Shells to withdraw into from the abiders of the law. Of tooth and claw, the osteal substance recedes down through the ages and their tenuous pressures towards the interiors. Evolution's tenacious paradox spares no bio to fashion, a key with chance selection for the light within the mansion. Since in and out is the pulse, the slow biological terms of the body cosmos explodes at a relative crawl, shooting out its basic shards to each tip of the fingers, alternating soft with hard, where the shell as claw lingers. Beside rendering to itches, the necessary scratches, nails on hands and toes, flashing towards the foes, eyes and genital zones, may one day, who knows, implode its way back, cutting through the fleshy sack, and go vestigial to lies the old tale. But by becoming bats, and the deep sea habitats scuttling slimy monsters of the unconscious, the nails will maintain themselves as our nightmare substance. காவியமுகம். சேற்றில் விழுந்த சொற்கள் தானியமாயின, புல்தரை மீது பூக்களாயின, சருகுகளாகி தெருவில் அலைந்தன பல. மாளிகையோ குடிசையோ என்றெனக்கு தெரியாத ஒரு பூமி தளத்திலே குழந்தைகளாயின, மழலைகளாகி இதயத்தில் பொழிந்தன, மலிந்தன, மலிந்தவை புழுதிகளாயின. புயல்களுக்கு துவஜங்களாகி கண்ணை கெடுத்து காதை குடைந்தன, புயல் ஒடுங்க மண்டின, வேறு வேலையற்று தவித்தன. தவிக்காமல், காற்றுக்கும் எட்டாமல், கண்ணை கெடுக்காமல், காதை குடையாமல், கனமிழந்து, குரல் துறந்து, கருணை கொண்ட ஏதோ ஒன்று மட்டும் தானியமாயிற்று. இதயத்தில் வேரூன்றி மனமழை புழுதித்தாளில் மழை துளிகளாய் திரண்டது, மேல் நோக்கி பொழிந்தது, வானோடு இலை கோர்த்து பார்வை கொண்டது, கனிந்து உயர விடிந்தது. Epic face. Mudward words turned into cereals. Upon the grasslands, words burst into blossoms. Dried up words took to the streets. The floors of mansions, huts yielded. Words infant prattle hard words. Then there are the cheap ones, multiple like dust. A whirlwind hoists this banner of words that throws sand into the eyes and bores in the ears with the low, limitless and anxious. Unruffled reach not by the whirling winds, throwing no dust into eyes and boring no ears. A remote word becomes weightless, renouncing its voice for compassion and turning into a grain of cereal, takes hold in the heart, revolved into raindrops, upon the sands of mental prattle, showered upwards, join leaves with the sky, and attained sight in fruition. It is the sunrise at mid-heaven. பட்டகம். கூரை துளை வழி வந்த கதிரை கண்ணாடி பட்டகத்தால் சிறுவன் வழிமறித்தான். ஒளி விசிறி ஏழாயிற்று. சுவர் உயிர்த்து ஒரு சூட்சும ஜவ்வாக மாறி ரோம்
Kanna interest. 5. The prism recreates on the wall of my child's room the dews retina. He rejoices. The room now is his eye, gazing at the rarest star. We were looking for the rains when she surprised me with this one. The sky is limitless. Thank you. Thank you all. Hope you enjoyed.